Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Simon Tawil ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 5 November 2021. Batang berita, penumbuh pusat intervensyen tumu anak mit deka meri peluang ngagai raban anak asi ngasaika perengka guna diagnosis berubat, pelajar latih vokasional enggau perubat penuh. Menteri Pengintu Pendiau Pengelantang Komuniti Orang Indu, Ruang Bilik enggau Pemansang Anak Mit, Dato Sri Fatimah Abdullah madah, palan tu deka nyediaka servis diagnosis enggau intervensyen tumu sereta perubat ungkup raban anak asi ke berumur 7 taun ke baruh. Kita bersyukur sebab ini menunjukkan bahawa di dalam masyarakat kita sudah ada ya kesedaran tentang keperluan untuk menghantar anak-anak kita ini sekiranya mereka didapati ya, mengalami delay development, indications of a delay development, so perlu dihantar supaya proper diagnosis can be done dan diikuti dengan early intervention. Dan ini sangat penting sebab kita tahu kalau intervensi itu dibuat seawal mungkin, jadi the chance of success it, or the rate of success will be better if intervention is done earlier. Yang madah munyinya maya berjadi ke Legacy of Hope Early Intervention Center di Bintulu Api Lama ke Udah. Kena ke Dato Sri Fatimah dengan penumbuh palannya megak genap anak miat ke nyelai pendiau, uliah belajar ngau mana engkeman ngau penguliah sida. Ku ia megak peragam runding etik ngemaruh tau ke ngelawang ke raban sida tu patut di ari, laban sida megak berguna ke perati serta sukung ari diri sebilik ngau komuniti sebaka enggau orang bukai. Berita udah tu, pengemeran garam bukit ba Kampung Budok Bui dekat dibantu dikena nentu ke sida boleh nambah ke pemayu Asia garam nya ungkup makit. Sapi Kepala Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan madah dikena nentu ke garam bukit terus laku, Perintah Sarawak dekat mantu ari sukut perengka guna sida. Kena ko ia, UPS Menteri Dagang Antarabangsa ngau Industri Terminal Industri ngau Pemansang Dagang dekat mantu meri perengka guna enggau ngemanah ke pediau kambut garam bukit ngambil ke ia ulih mata ati pemeli. Ku ia sebagai hari garam bukit patut dijual, nitih ke pediau asal dikena ke mata temuai, lalu isi garam bukit tau tu tau megak patut digagak mana nyadi malin pembeli. Ia madah munyinya pengudah mendiang ka telimat ngagak garam bukit Kampung Buduk Bui berkelalan apin lama ke udah. Berita di Semerahan, Menteri Dagang Temuai Seni Ngau Main Asal Sarawak, Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah sudah berjadi ke pengawal nyuak ke perengka guna orang berikan PIPPN ba laman UPS Bertanam Betupi bagi menua Semerahan hari 3. Ex Adun Asajaya nyak megak mada, bantuknya diterima 186 ikut orang berikan, tasik enggau 54 ikut orang berikan darat, nengah agih 479,280 ringgit enggau maksimum 2,000 ringgit ungkup genap orang berikan Badun Asajaya. Ku ia bantu perengka gunanya dikena nulung raban orang berikan nambah ke hasil penantai pemisi sida. Nangkan kenya ia madah orang berikan ke dipilih dekat nerima bantu nintiang bulan sepenyampau 300 ringgit ungkup orang berikan tasik ngau 250 ringgit ungkup orang berikan darat. Nangkan kenya ex Adun Demak Laut Dr. Hazlan Abang Hipni bisi berjadi ke kelai nyuak ke bantu baja sawit ngau lada BBKSL ngagai pekebun miat serta bantu perengka guna dikena berikan ngagai raban orang berikan BIPPN kemari. Dr. Hazlan madah tuju programnya dikena ngelempung ke tatiang belanja pekebun miat sawit ngau lada area sukut ungkus melibaja ngau nambah ke hasil kebun sida. Ya, harapan saya semoga mereka meningkatkan lagi usaha untuk menambah lagi tanaman, meningkatkan kualiti tanaman dan membesarkan lagi tanaman, saiz kebun dan sebagainya. Kerana di situ banyak tanah, banyak tanah, 10,000 lebih hektar tanah untuk dijadikan kebun kelapa sawit dan juga lada dan lain-lain. Dan dari segi perikanan pun kita di tepi laut, tempat laut di kawasan pinggir laut. Dan kita mempunyai lautan yang luas daripada Bakong sehingga Tanjung Bah. Iya madah munyi nya maya dirandau media ba pengawa kelai nyua ke BBKSL enggau BIPPN ba Opis Betanam Betupi Bagi Menua Kuching. Ku iya mega perintah negeri udah ngagihka sepenyampau RM124,233 bantu enggau diberi berenggat ngagai 80 iku pekebun mit enggau orang berikan. Udah nya di Meradong, ngemata ke tujuh gerempung enggau kelab ba sitak DUN nya nerima agih projek mit menua pesisir MRP ex Adun Semop, Dato Abdullah Saidol. Agih sepenyampau 23,000 nya disuak ke Dato Abdullah nengah sebengkah program ke diatur ba Balai Raya Surau Darul Ehsan Bintangor kemari. Dato Abdullah ke mega Menteri Muda Pekara Korporat enggau UKAS madah, pejalai gawa nya dikena iya berandau enggau bala tuai Komiti Genturung Pendiau bekaul enggau peminta sereta sebana sida. Ku iya, tuai Genturung Pendiau maya nya bisi nyuaka surat peminta baru ke tebal agi bekaul enggau pengawa ngemanah perengkaguna mensia mayuh ba genturung pendiau diri. Berebak enggau nya, iya ngelalau mensia mayuh terus ngemeratka pengawa nyaga pengerai enggau terus nitihka atur pengawa standard SOP masuk renggat endemik. Entara penerima agih MRP Adun Semop iya nya. Di Betong, Opis Pemansang Negeri Sarawak betuai ke penulung injinir ari Opis Pemansang Negeri Sarawak Zon Sri Aman, Kumpang Brandah, bisi ngatur pejalai gawa ngagai empat tabak projek ba sitak Parlimen Betong. Tuju pejalai nya hari dua tu tadi dikena nisih standard projek-projek ke udah dikemendar nengah agih belanja Kaban Parlimen Betong, Dato Robert Lawson Chuat. Palan keterubah diabas iya nya Palan Alin Ngadan, Mengumbang, Layar Betong lalu skop projek iya nya ngaga sapat enggau nangkir ba mua laman rumah panjai Mengumbang, Layar Betong. Udah nya pejalai kedua ngagai rumah Kedit Bedin, Raba Tiput Layar Betong ngabas projek ngaga parit semin ba belakang rumah panjai nya. Pejalai udah nya ngagai rumah Anyai Manggi, Luban Ili Paku, Spaoh, beratika projek ngaga sapat sengkar ba rumah panjai nya. Pejalai ke penudi ngagai blok lumur 2 Kampung Hilir Spaoh ungkup pengawa ngaga jelatung orang berikan ba genturung pendiau nya. Nya alai bala tuai rumah enggau tuai komuniti genturung pendiau ngarika sida serumah meri terima kasih ngagai perintah enggau kaban parlimen Betong laban udah ngatur projek nya. Terus nampung isi berita, Polis Diraja Malaysia bisi ngatur sebengkah randau town hall bekaul enggau pengawa nagang penyalah laban kerejasama enggau komuniti chukup beguna. Kepala Polis Sarawak, Dato Aidi Ismail madah, nya dikena nentuka pengelantang enggau pengelikun komuniti sereta nambahka penemu dikena nagang penyalah ba renggat komuniti. Pelaksanaan program ini bertujuan meningkatkan kesedaran dan pencegahan jenayah di peringkat komuniti serta terus menyediakan platform untuk berdialog bagi pencegahan jenayah, keselamatan, ketenangan awam, penerangan dan juga pendidikan. Pada masa yang sama, program ini juga merupakan satu pendekatan penterlibatan peringkat tertinggi secara komprehensif bagi menangani isu-isu sosial ataupun isu sosial bersama, common social issues, dan program ini pada kali ini akan membawa tajuk Ancaman Jenayah Siber. Iya madah munyi nya ba program ke diatur ba Hotel Promenade Bintulu hari 3. Kenu ko Dato ID mega nengah program nya raban PDRM Sarawak ulih mendingka sebana enggau penanggul mensia mayuh ba Sarawak ngambika penanggul nya ulih diputar enggau manah. Ngalih ngagai ripot ninting hari COVID-19. Komiti Penyangga Penusah Nengeri JPBN Sarawak nengah penerang media Hari Empat madahka bisi 527 kes positif baru ditemu ba 31 pelilih ba Sarawak ngujungka penyampau semua kes terus nambah ngagai 243,119. Ari penyampau kes baru nya, 516 kes ba kategori klinikal 1 enggau 2 ditangkan 11 kes ba kategori klinikal 3, 4 enggau 5. Nyadi tu penerang silik rimpih pelilih menua ke ngerikodka kes baru. Bela dipadahka 19 kes pemati kenyau 6 Oktober 2021 nyentuk 2 November 2021. Ba penerang ke sama, JPBN Sarawak madah dua kluster baru nambah dikumbai Kluster Jalan Sultan Tengah Rampangi Kuching enggau Kluster Jalan Ong Tiang Swee Kuching. Taja pia bisi dua kluster punas iya nya Kluster Kampung Bunga Serian enggau Kluster Batu 13 Jalan Puncak Borneo Kuching. Tu ngujungka penyampau kluster ke agi ngerekai tinggal 27 kluster bela dipadahka gerai ngemaduka atur mindah betagang dipekul ba Rumah Achai Ulu Awik pengudah nadai agi kes baru ditemu ba endur nya. Naka tu dulu edisi ngelih hari bulih ngaku Sima Tawil enggau bala kru buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah sebuah laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube. Anang enda ingat terus nitihka chara idup baru kitai nyaga diri, jaga Sarawak, intu Sarawak. Selamat ngalih hari.